74. 74. Nešto zamoliti. Be om noe. Možete li mi podrezati kosu? Kan du klippe håret mitt? Ne prekratko, molim. Vennligst ikke for kort. Malo kraće, molim. Litt kortere, takk. Možete li razviti fotografije? Kan du fremkalle disse bildene? Fotografije su na CD-u. Bildene er på CD-en. Fotografije su u kameri. Bildene er i kamera. Možete li popraviti sat? Kan du reparere denne klokka? Staklo je polomljeno. Glasset er knust. Baterija je prazna. Batteriet er tomt. Možete li oglačati košulju? Kan du stryke denne skjorta? Možete li očistiti hlače? Kan du rense buksa? Možete li popraviti cipele? Kan du reparere skoene? Možete li mi dati vatre? Kan du gi meg fyr? Imate li šibice ili upaljač? Har du fyrstykker eller en lighter? Imate li pepeljaru? Har du askebeger? Pušite li cigare? Røyker du sigarer? Pušite li cigarete? Røyker du sigaretter? Pušite li lulu? Røyker du pipe?